mungga hku hku ai aten du wa na, kadai a mungga hku hku wa na ta nga, Yehowa a mungga hku hku ai aten rai wa na. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang bai anhte Karai Kasang a chyeju kata hta hkrum tsup lu ai hpe, nachying wa shakawn ai re, teng gaw mana na ahkying aten ni hta, mungkan ga kaw na htawt lai mat wa sai ni law law nga ai lapran hta, dai ni Karai Kasang a chyeju hta anhte dai ni ndai ahkying aten du hkra, asak hkrung lu na chyeju hpe hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai ni nang asak hkrung lu lam mahkra nang shakut na n re ai, nang gungkyang na n re ai, nang makawp maga jin na n re. Karai Kasang a chyeju a majaw sha, dai ni anhte asak hkrung lu re ngu hpe shawng nnan yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Jang gaw, dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun la na matu, hku hku ai ten ngu ai ga baw hte rau, anhte rau sha matut na Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungga kaw yu shaloi hku hku ai aten du wa na, mungga kaw anhte mu lu ai. Jang gaw, ndai hku hku ai aten gaw, kaning re ai hku hku aten rai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai lam re ai. Dai gaw hpa baw rai na ta, nga jang, Karai Kasang a mungga hta ning nga tsun ai. Amo laika daw kaba 8 kaji 11 hta, yu mu, ndai mungdan hta ngai hku wa shangun ai aten du na ra ai, kawsi hpang gara hku wa n rai, Yehowa a mungga hpe n na lu ai hku wa rai na ra ai. Dai gaw, nang hpa baw hpe tsun ai nga, Yehowa a mungga hpe n na lu ai hku wa rai na ra ai. Dai gaw, ndai gaw anhte sadi na ga si langai mi gaw hpa baw ta? Yehowa a mungga. Dai gaw, ndai gaw yu shaloi, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, Yehowa a mungga n re ai ni mung law law, dai ni anhte a mungkan hta nga ai ngu hpe e shawng nnan nambat langai dum shangun mayu ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungga hku hku ai aten du wa na, kadai a mungga hku hku wa na ta nga, Yehowa a mungga hku hku ai aten rai wa na. Dai ni mungga, mungga, mungga gaw grai law ai, masha law law wa mungga tsun ai. Rai timung, Yehowa kaw na mungga hte Yehowa kaw na n re ai mungga nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hku hku wa ai gaw, anhte kaw shau wa ai, n nga wa ai gaw, hpa baw ta nga, Yehowa kaw na mungga n nga wa ai. Yehowa a mungga hku hku wa ai. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e grai sadi ra ai aten rai sai. Dai ni Hkristan ni na asak hkrun lam, dai ni anhte kamsham ai ni, kashu kasha ni a asak hkrun lam hta Yehowa a mungga n nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw tsang hpa re ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Yehowa a mungga anhte hkam la lu na matu grai ahkyak ai. Mungga mi sha tsun sai, mungga gaw grai nga ai, rai timung, Yehowa a mungga n re ai ni mung law law rai taw ai. Dai gaw, Yehowa a mungga gaw anhte na asak hkrun lam hta hpa ding bai ding na n nga ai. Yehowa a mungga gaw anhte a asak hkrun lam hta shaman chyeju byin ai, akyu byin ai zawn, anhte a htani htana asak lam a matu mana maga akyu rawng ai manu dan ai lam re ai. Rai timung, Yehowa a mungga n re ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ding bai ding na nga ai, anhte na asak hkrun lam hta tsang ra ai. Tsang ra. Dai majaw, dai ni anhte ni mungga hkam la ai ahkying aten ni hta mung, anhte sadi ra ai, maja ra ai gaw, dai ni anhte hkam la nga ai, na la nga ai mungga ndai gaw Yehowa a mungga re ai n re ai ngu hpe dai ni anhte ni atsawm sha jen jep ra sai. Dai gaw, hpa baw law wa na ta, yang gaw Yehowa a mungga hku hku wa jang, hpa baw sha law wa na, Yehowa a mungga n re ai maumwi ga ni law wa na. Dai gaw, dai hpe Chyum laika hta anhte hpe tsun ai, Timote laika 2 daw kaba 4 kaji 4 kaw yu shaloi mu lu ai. Dai tengman ai ga hpe na lawang kau let, maumwi ga hpang de yit mat wa na mara ai. Dai gaw, Yehowa a mungga hku hku wa ai hte rau, hpa baw gaw law wa na ta nga yang, tengman ai ngu ai Yehowa a mungga hku hku mat ai hta, maumwi ga ni law wa na. Maumwi ga ngu ai Yehowa a mungga n re ai. I, maumwi ga ni law wa na, dai maumwi ga hpang de, dai ni kamsham ai ni law law wa gaw yit mat wa na re ai. Dai gaw, dai ni anhte ni Hkristan shingwang kata hta dai ni ndai lam ni byin taw nga sai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga n re ai, Yehowa a mungga n re ai ga hpe kam nna e, maumwi ga ni hpe kam nna, dai hpang de hkan mat wa ni law law nga ai. Dai gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai na ai mungga, nang ngai hkam la taw nga ai mungga gaw, Yehowa a mungga jet ai mungga rai u ga. Yehowa a mungga jet ai mungga n re ai sha, dai ni masha e tsun shapraw ai maumwi ga ni hpang de anhte n hkan mat na grai ahkyak ai. Dai gaw, dai ni masha law law wa gaw hpa baw hpe sha grau na ra sharawng ai ta nga yang, maumwi ga ni hpe grau ra sharawng wa. Karai Kasang a tengman ai mungga hpe anhte ni n ra sharawng wa. Hpa majaw ta, Karai Kasang a tengman ai mungga gaw anhte hta ra yang ra ai hku, anhte kaw hkra jang anhte machyi ai. Dai gaw, dai hpe n kam hkam ai re majaw, maumwi ga hpe sha anhte law law wa gaw kam mat ai. Dai hpe sha anhte madat mayu mat ai. Masha e shapau na tsun ai ga hpe sha dai ni anhte gaw kam mat ai. Dai hpe sha anhte madat mayu mat ai. Dai majaw, maumwi ga ngu gaw shapau tsun ai ga rai nga. Dai gaw, maumwi ngu gaw, i, masha e bai jat tsun da ai, bai shapau da ai ga hpe tsun ai. Dai gaw, anhte kaji daw de asak kaba ai ting, anhte kaji kawoi ni maumwi hkai dan ai ngu nga ai. Dai gaw, maumwi ngu gaw kaja re yang mung rai na, n re yang mung n rai na, kaja re ai nga ai zawn, kaja n re ai mung law law rai nga. Dai gaw, kaja re ai mabyin hpe gaw labau ngu tsun ai. Dai gaw, anhte ma ni myit shang sha hkra, ma ni myit ra hkra, i, ma ni hpe shalen ai, shalen let, dai ni asak kaba ai kaji kawoi ni gaw, ma ni a myit pyaw hkra, i, shanhte na shanhte jat tsun ai ni mung law law, dai ni anhte lawm ai, dai gaw dai hpe maumwi ngu tsun ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam, dai ni anhte a wenyi hkrun lam hta mung, dai ni Yehowa a mungga hku hku wa sai. Dai kaw she hpa baw bai jat wa, maumwi ga ngu ai masha e bai shapau tsun ai ga ni law law, dai ni anhte a shingwang kata hta, anhte a grup yin hta nga taw nga ai. Dai gaw, dai shapau tsun ai ga ni hpe kam taw nga ai Hkristan ni mung loi ni law law rai taw nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte gara hpe lata la na, maumwi ga hpe mahtang nang lata la na i? Shing rai yang, Yehowa a mungga hpe lata la na i? Yehowa a mungga ngu ai gaw Yesu Hkristu re ai. Dai gaw, dai ni anhte kaw hku hku wa ngu gaw, yi mungga n nga wa ga re, jet ai mungga, Yehowa a mungga, dai ni anhte a makau grup yin hta grai taw wa sai. Dai majaw, mungga n nga wa majaw, dai ni masha law law wa gaw, mungga hte nhtan shai hku na asak hkrung nna, mungga hte nhtan shai hku na galaw hkawm sa wa sai. Dai gaw, dai ni Satan mung, dai ni anhte hpe maumwi ga ni hte dai ni anhte hpe hkalem taw nga ai. Dai gaw, Hkristan ni law law wa gaw, dai maumwi ga hpang de hkan nang mat wa. Dai ni masha e gyin shalat nna, masha e shapau na tsun ai ga kaw sha, dai ni anhte gaw hkan nang mat wa ai. Dai gaw, gaja wa jet ai mungga, tengman ai mungga hpe na ai shaloi, dai tengman ai mungga, jet ai mungga mahtang shut ai zawn rai ma, rai nna e, shanhte ni hkam la mat wa. Dai gaw, ndai lam ni gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mana maga sum kaba rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang mung anhte hpe tsun ai, asan sha tsun da sai. Dai majaw, Yehowa a mungga n na lu ai hku wa rai na ra ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Yehowa a mungga na lu na matu gaw grai ahkyak nga ai. Dai ni masha law law wa gaw, mi sha tsun sai, Yehowa a mungga hpe myit n shang sha mat ai, masha e gyin shalat na, masha e shapau na tsun ai maumwi ga hpe sha myit shang sha ai, dai maumwi ga hpang de sha dai ni anhte gaw yit mat wa ai, hkan nang mat wa ai. Dai majaw, dai hku n tsun ai ni hpe gaw, dai ni hpa n ra wa rai nga. Mungga kaw tsun da hte maren, mungga kaw Karai Kasang anhte hpe tsun ai hte maren, anhte tsun wa jang, dai ni nkau mi gaw n ra ai. N ra ai majaw, dai ni gaja wa tengman ai mungga hpe tsun wa shaloi n lu hkap la mat ai. Maumwi ga hpe tsun jang gaw, grai hkap la lu mat ai. Dai gaw, ndai lam gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni hpe Satan wa gasat taw ai lam langai mi re ngu hpe mung, dai ni dum shangun mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungga hku hku wa aten, Yehowa a mungga hku hku wa aten, nang hta Yehowa a mungga hpring nga na matu grai ahkyak sai. Dai majaw, Yehowa a mungga gaw na ai hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa dingbai dingna n byin ai, shang shang dang dan anhte hpe chye na shangun na re. Yehowa a mungga jet yang, tsun ai ga si ga ngau langai hte langai Marai langai hte langai tsun ai bung jang she bung na rai timung, yaw shada lam pandung gaw langai sha re ai, dai gaw Yehowa a mungga re. Dai majaw dai ni, anhte na asak hkrung lam hta, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hkam la ai, anhte na la ai mungga ni mahkra gaw, Yehowa a jet ai mungga rai u ga. Dai ni anhte a asak hkrung lam hpe anhte dinglik yu ga, anhte hkam la taw nga ai lam ni gaw, maumwi ga ni rai taw jang gaw, anhte tawn kau da nna, kaja wa Karai Kasang a tengman ai Yehowa a mungga lam hpe sha anhte matut nna hkam la sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni maumwi ga gaw mi sha tsun sai, anhte a asak hkrung lam hpe, anhte a wenyi hkrun lam hpe dingbai dingna byin shangun ai, hkrat sum shangun ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam re ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga, Yehowa a mungga gaw dai ni anhte hpe galoi mung dingbai dingna n jaw ai zawn, anhte hpe galoi mung hkrat sum shangun na n re ai. Anhte hpe galoi mung dai Yehowa a mungga gaw anhte asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw na, Yehowa a mungga gaw anhte asak hkrun lam hpe awng dang shangun na, Yehowa a mungga gaw anhte asak hkrun lam hpe galoi mung makawp maga ya nga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni hku hku ai aten hta e, na asak hkrun lam hta mungga hku n hku u ga, mungga ngu ai Yesu nang hta hku n hku u ga, nang hta galoi mung hpring taw nga u ga, nang kaw nga ai Yehowa a jet ai mungga hpe matut matut nna, dai ni masha law law hpe bai anhte garan kajan let, dai ni ndai mungkan hta Karai Kasang a hpung shingkang sakse nhtoi ni tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun ai, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte ni kaja wa jet ai nhtoi, Yehowa a mungga nhtoi hpe lu la nna, dai mungga nhtoi hta asak hkrung let, makau grup yin hpe mung dai Yehowa a mungga hpe anhte ni matut na len ya ni rai ga. Dai ni Yehowa a mungga hku hku taw nga sai, hku hku wa aten hta, dai ni anhte kaw nna kaja wa jet ai Yehowa a mungga hpe matut nna lui pru shangun ai ni anhte tai ga, ngu na i, dai ni mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n daram mi n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga, dai mungga gaw yawng a matu chyeju byin u ga.